Ko, aduh, aduh. Ko. Eh, beko makan tu, makan nasi dulu mah. Oh, makan nasi dulu. Iyo, beko lah, makan nasi dulu. Lai buliahnyo. Sakit, Mi. Lai buliahnyo. Ayah mau mandi air panas atau air dingin? Dingin. Ayah mandi atau mama dulu? Mama dulu. Eh, kopi ko dari mana? Kalau ayah sambil